Tedim Times pana kong muak kik uh hi. Tuni a gen ding thu pen biakna le sum. Ei Zomite sungah sum tawh kisai ka muhna le mailamah ka lunggulhna ka behlap suk nuam lai hi. Ei Zomite in Pasian thu le sum pen i khen sinsenna ka mu hi. Sum pen deih loh ding hi loin deih luat loh ding bek ahihna Timote masa Lai Siangtho a lian 6 a neu 10na sungah sum deih luatna in siatna namkim piangsak hi. Pawlkhat in sum deih lua liang uh ahih manin a upna panun pialkhia in gimna lungkhamna tampi a thuak lo uh hi, ci-in kimu thei hi. Tua ahih manin Pasian in sum tung bekah hi lo, na khempeuh a val lua cih limlim hong deihsak lo hi. Gupkhiatna thu bek Pasian thu in a sang minamte i hi hi. Tua danin ka gen theihna in Lai Siangtho sungah sum thu na kigen lua liang bek tham loin sum bawl ding zia, sum zat sum zek ding zia le sum met bawl sum tuh ding zia nangawn a bakbakin hong genna i mu thei hi. Sum tawh kisai Lai Siangtho sungah hong genna munte khatvei en khawm lai ni. Mipilte gamtat zia cih thulu nuai-ah Thuhilhna Lai a lian 11, a neu 1 pan 6na sungah hih bangin hong gen hi. Thuhilhna 11:1. Sum bawl nadingin na sumte zangin, ni khat ni peuhteh a met na ngah ding hi. Pasian in hong piak sumte sum bawl nading mahin i zat ding hong deihsakna tua hong piak sumte zong i metsak beh lai ding hong deihsak thuah lai hi. A neu 2. Na sum bukvante mun sagih ah ahi a, mun giat ah ahi zongin khen kawikawi in. Hih leitungah bang thusia hong piang ding cih na thei khol kei hi. Sum bawl ding kham cih thadah sum buk mun, mun sagih mun giat bang hong deihsak thuah cih kimu thei hi. Hih kammal pen thu um mi ahi lo, sumbawlte nangawn in nak zat mahmah hi. Amau zat kammal in na aktui khempeuh bung khat sungah koih ngei kei in, na theih khol loh hun in na kigin khol loh laitakin deih lo pelin tuk kha leteh, na aktui bung sungah na aktui khempeuh a vekin hong tam leh bang cih thei nawn ding na hi hiam? Tua ahih manin mun sagih mun giat ah khen kawikawi in. Tua hileh mun khatah tukin na aktui a kitam zongin a vekpi-in a tam hi lo ahih manin na nek ding ahi a, na keuhsak ding ahi zongin hong om lai ding ahih manin na sum siat kei ding hi, na ci uh hi. Tua ahih manin sum nak khat bek na neih leh Pasian in sum nak a tawm pen mun sagih mun giat ah na neih ding hong deihsakna, na lungngaih zel a na hanciam ding hong deihsak hi. A neu 4. Huih le guah ngakin khuahun hoih dong a ngak mi in khaici tuh ngei lo ding a, an zong la ngei lo ding hi. Mihingte zia le Pasian zia kibat lohna kiciantakin kimu thei hi. Mihingte in khuahun hoih ciangin i nasep ding khawng i ngaihsun khol zel hi. Khuahun hoih photphot le tua sem ning, khuahun hoih nai lopi, khuahun hoih ciang sem pan o, cih kammalte kilimzat mahmah in kikalsuan zel hi. Pasian zia in ahih leh khuahun hoih le hoih loh tawh kisai loin i kalsuan ding ahi hi. A neu 6. A neu 5 le 6. Nupi gai khat sungah nuntakna thak bangci kipat hiam ci-in na theih zawh loh mah bangin na khempeuh a bawl Pasian nasepna na thei zo ngei kei ding hi. Zingsang a kipan khaici tuh inla nitak dong mateng khawl kei in. A vekin a po kim ding ahi a, a khat sia in a khat a po ding ahi zongin na theihkholh bangmah om lo hi. Ei mite in bangmah i theihkholh om lo ahih manin, ei mihingte in bangmah i theihkholh om lo ahih manin, Pasian in zingsang a kipan khaici tuh in nitak dong semsuak in hong cihna pen, mihingte aw, thadah kei un, na sem un, hanciam un hong ci ahi hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in nupi gai khat sungah nuntakna thak bangci kipat hiam ci-in na theih zawh loh mah bangin na khempeuh a bawl Pasian nasepna na thei zo ngei kei ding hi, hong cihna pen mihingte aw, na sem un. Bang hun ciangin kong lawhcinsak ding na thei khol kei hi. Tua ahih manin hanciam takin zingsang pan nitak dong na sem in maw, na sem in maw, hong ci ahi hi. Pasian zia pen tawmvei sung a kineih pak nuamte tawh na kituak lo se hi. Pasian zia pen a tawntungin na kiging tawntung un cih hi ziau hi. A tawntunga a citak nuam, a citak ding a hanciamte a nasep niam in sang ta le thuman tak le hanciam takin a sem tantante pen Pasian zia tawh kituak pan ahih manin Pasian in kilawm a sak zah lawhcinna na ngahsak hi. Paunak a lian 6 a neu 6 le 8, a neu 6 pan 8. Na sungah sumkhol ding. Paunak a lian 6 a neu 6 pan 8na sungah sumkhol ding, kikhualkholh nading tawh kisai na gen hi. Paunak a lian 6 a neu 6 pan 8. Thadahpa aw, miksite kiangah pai inla, amau nuntak zia va en in. Amaute in a uk ding le a makai ding kuamah nei lo napi-in, khuakhal hun sungin a nek ding uh tuk hun sungin kaikhawm khol uh hi. Pasian in, en un, mihingte aw, kikhualkholhna nei un. Nuntak sung tawntung nopna vive a tuak ding kisak kei un. Dahna kahna zong na tuak ding uh a, haksat hun zong tuak pelmawh ding na hih manun kigingkhol hamtang un, hong ci ahi hi. Tu lian laitakin na dam mahmah hangin den ciang maw, zing ciang maw, hun khat teitei ah natna in hong bat hun om ding. Tu liana na nasep a lem mahmah hangin den ciang maw, zing ciang maw, hun khat teitei ah hong lem nawn lo thei ding ahi. Tu lian laitaka na lungmuan mahmahna khat zong na muan hong bang nawn lo hun zong hong tung kha thei ding cihna ahi hi. I theihkhol loh thu, i theihkhol loh laitakin hong piang ding ahih manin kiginkholh, kikhualkholh a kul ahi hi. Korintu nihna a lian 9 a neu 10na sungah sum tuh ding tawh kisai na gen hi. Korintu nihna a lian 9 a neu 10. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guan in a pungsak ding hi. Lai Siangtho siamte in hih Lai Siangtho i a khiatna a genna khatah Pasian in thupha hong piak ciangin i nek ding bek hong pia loin i vawh ding tawh hong pia khawm hi na ci hi. Tua ahih leh thupha i san ciangin a vekin i nek khit leh i vawh ding om nawn lo ding hi. I vawh ding a tuamin hong pia lo ding ahih manin i vawh ding om nawn lo ding a, i at ding zong bangmah om lo pah ding hi. Tua ahih manin Pasian in thupha hong piak ciangin na nek ding le na vawh ding na khen hamtang ding ahi hi. Sum metsak ding, sum punsak ding a deih i Pasian ahihna Luka a lian 19, a neu 11 pan 26 sungah na gen hi. Jesu pen Jerusalem khua a tung dektak hi a, Pasian ukna hun hong tung kuan ta ding hi ci-in mite in zong ngaihsun uh ahih manin, mite in ama thugen a na ngaih laitakun Jesu in amaute kiangah thugentehna khat gen thuah lai a, khatvei ulian khat om a, kumpiza a lak khit ciangin a ciah kik dingin gamlapi gamah a pai ding a dingkhia hi. A dinkhiat ma-in ama nasem mihing 10te sam a, amaute tungah sum 100 ciat pia-in, ka om loh sungin hih sumte tawh na siam bang un sum na bawl ciat un, ci-in a vaikhak hi. Ahi zongin ama gam mite in hih ulianpa mudah uh ahih manin ama nungah kamtai sawl uh a, ka kumpi dingun nang kong deih kei uh hi, cisak uh hi. Ahi zongin hih ulianpa kumpiza ngahsa in hong tun kik ciangin sum a ap a nasemte in bangzah ciat a na metsak uh hiam cih a a theih nadingin a kiangah a nasemte hong pai nadingun thu a pia hi. A nasem khat hong pai masa a, Topa aw, nong sum piak 100 tawh 1000 ka metsak hi, hong ci hi. Amah in, Hoih mahmah hi, nang pen nasem gina na hi hi. Thuneu ah citak na hih manin khuapi 10 na uk ding hi, a ci hi. Tua ciangin a nasem nihna pa hong pai a, Topa aw, nong sum piak 100 tawh 500 ka metsak hi, hong ci hi. Amah in, Khuapi nga na uk ding hi, a ci hi. Tua ciangin a nasem dang khat hong pai a, Topa aw, hih lai-ah na sum 100 om hi. Mainul khat tawh tunin ka selcip hi. Nang pen misit hak khat na hih manin kong kihta hi. Sum lam lopi-in sum deihpa na hi a, lokho lopi-in an la nuampa na hi hi, a hong ci hi. A topa in ama kiangah, Nasem gina lopa aw, nangma kampau mah tawh nang na kiman hi. Sum lam lopi-in sum ka deih lam, lokho lopi-in an la nuamin misit hak ka hih lam nong thei hi. Tua bangin hong thei na hih leh bang hangin sumkholna ah ka sumte na koih lo na hi hiam? Na koih lecin kong tun kik ciangin a pi le a met kigawm ka ngah kik ding hi, a ci hi. Tua ciangin a kiangah a ding a nasemte kiangah, Ama tung pana sum 100 la unla, sum 1000 a nei nasempa tungah pia un, a ci hi. Amaute in a topa kiangah, Topa aw, amah in sum 1000 nei khin hi lo ahi hiam? a ci uh hi. A topa in, Ken kong ci-in ah, a neisate tungah kipia thuah ding a, ahi zongin a nei lote tung panin themkhat a neihsun nangawn kilaksak ding hi. Pasian in i nuntak theih nadingin a thuphate hong pia hi. Hong piak thuphate zong i metbawl ding hong deihsak hi. Mimal tungah hong piak thuphate a tawm a tam pen ei thu hi masa loin hong piapa thu ahi hi. Ei hih ding ahih leh hong piak thuphate ei hih theih zahin i metbawl ding ahi hi. Hong piak thuphate metbawl lote tungah, a neisate tungah kipia thuah ding a, ahi zongin a nei lote tungah themkhat a neihsun nangawn kilaksak ding hi, na ci lai hi. A metbawlte kiangah, Thuneu ah citak na hih manin thulianpi kong zeksak ding hi, na ci hi. Tua ahih manin eite thupha hong pia i biak Pasian in hong piak thuphate i zat ding bek deih loin i metsak, i punsak ding a deih ahihna i mu thei hi. Pasian thu le leitung ah nuntak khuasak zia ding thute pen a kikhen thei lo, a kikop khatin ka ngaihsun hi. Pasian in leitungah ei mihingte hong bawlin i nuntak theih nadingin i nasep ding hong pia hi. Hong piak nasepte zong i sep zawh nading tha hong pia lai hi. Lai Siangtho sung en kik leng, hih leitungah bangci nuntak khuasak ding cih a kimin hong gen hi. Ahi hangin ei mite in gupkhiatna thu bek Pasian thu in i sang hi. Sum thu gen leng dawi a mu bangin hong en uh hi. Biakna le sum pen a kigalsak hi, i kigalsak hi. I biakinnte ah zong sum thu kigensak lo pah hi. Sum thu a kigensak loh hangin nuntak nadingin sum zon kul veve ahih manin pawlpi mite in a zon theih bangun amau santekah zong uh hi. Sum ngah theihna peuh ci-in lampi a muhnak, a muhna tek uh ah sum zong ciat uh hi. Pasian deih tawh a kituakin sum zong a om bangmah in Pasian deihna tawh a kituak lo sum zonna tawh sum bawl zong hong om hi. Tua hun ciangin biakna makaite in tawngin tai uh hi. Ahi zongin sawmah khat le sumpite ciangin i sang veve hi. I biakna sumte bangzah in nin khin ding hiam cih pen biakna makaite in thei le tel pen dingin ka um hi. Leitung thu in, leitung mite dan in a gamtate hi-in, lam khatah Pasian deihna tawh kituak loin a gamtate in ka ngaihsun hi. Tua ahih manin leitungah i nuntak nadingin sum i zon veve Pasian deihna tawh a kituakin sum zon ziate i biakna mah panin kihilh leng hoih lo ding hiam ci-in kei tumtakin ngaihsunin ka lungngai zel hi. Lai Siangtho ka sim ciangin sum zon sum bawl zia, sum khol sum tuh zia le sum it zia ding khawng mu le sim kha zel ka hih manin Pasian thu ahi biakna le sum a khenkhen khawng ka muh ciang hih nu hih pa in Lai Siangtho sim ngei lo hiam ka ci liang thei hi. Zogamah gupna thu hong puak i sangmangte zong sum lo tawh hong tung thei lo ding uh hi. Leitungah i nuntak sungin i kisapnate i lei nadingin, i painopna mun i tun theih nading, i nek i dawn ding i lei dingin i kisam hi. Tua ahih manin ei Zomite sungah ka lunggulh mahmah thu khat in mailamah biakna le sum khenkhen nawn loin Pasian deihna tawh a kituak sum zon ziate i minam sung, i biakna sung, i biakinn sung le i khuasungte ah i bat tantan i kihilh in i kituiton khopsak ding cih thu ahi hi. Pasian itna a ngah Zomite, Pasian a it mahmah minam i hih kawmin Pasian deihna tawh kituakin sum zon sum bawlna ah a lawhcing dingin i biak Pasian in i minam bupin